1949 ni salmario Maharani Kanchan Prabha Devi Tripura by Bharatno Mardar Thaimani Salno Rukshawoino Tini Long Travelini Patit Korom Sora Monohati Tuli Sarwo Chai Lukurok Nokoroino O Agreement Mardar Agreement Thaimani Salno Rukshawoino Lukuputum Haye Lama Himbotok Haye Unuklaimani Nangpili Nukai Pecha Holuku Himbotok Haimani Hayop Haimandok Pecha Patit Korom Sora MLA Paul Dangso Rajeshwar Deborma Chitkaranjan Deborma MDC Direndra Nokhobai MDC Hongso Kumar Tripura Sundra Belekhano Kha Nanglaino Tini Oshalno Pale Laimani Nukjagoi Tongkha Lainati Narokini Poktiprani Mangkliwo Sini mengkai sasi Tripura hani Tripuri Esti hisno taringdi Tripuri hanai ringsidi Tribal hanai taringdi Tripuri hanai ringsidi Naikhlai bini Nogma de pherlang sini Bumung le sini Naikhlai bini Nogma de pherlang sini Selai pai bai kha Bumung bai buthai Selai pai bai kha Bumung bai buthai Hai khe de sung ba Komo